Alan! Wyt ti'n gryndo? Kirsty, wyt ti'n trial profi rhywbeth i fi dy dad neu ti dynan? Be ti'n feddwl? Felly bod fi'n edrych fel hen ddynas os wedi gweld dyddiau gwell, ond wy dal yn newyddiadurwr. Beth ydy'n pwynt i? Fi'n gwybod pam ti'n ma. Wel, gwybod pam ti wedi cael dy ddanfon ma. Dy dad yw un o media magnets mwyaf wlad ma. Yn y byd papurau, ti'n minor celebrity. A wy'n gwybod bod ti'n cocaine addict. Wy'n lan! Pwy arall sy'n gwybod? Neb. Sdim busnes dyn nhw. Dyw e ddim yn busnes i ti, chwaith. Mae popeth yn busnes i fi yn fy swyddfa i. Yn enwedig os wy'n mynd i weithio gyda cocaine addicts. Wy'n lan, wedes i!